Nice. Anyone knows me? Anyone knows me before? Ada yang sudah tahu saya nih sebelumnya? Hmm? No one? Yes, of course, I know I'm for basic. Oke, si Sumantia ya, satu kelas nih sama saya ya kemarin ya. Who else? Yes, I do. Oh, sis Nailus too. Hi, we meet again. It's really good to be Okay, with you fine. again. Sis Vera, I think ya. Oke, ada beberapa teman-teman yang mungkin basic satu sama saya ya. Oke, ada beberapa yang baru nih. Ada Sis Alika, halo, halo, halo there. Oke, Sis Aziza, Bro Rizky. And then who's that? Bro Yuniambara, yeah. Hi, that's really good to Hai, meet you. Bro Arif, and then Sis Eva, kita and berhasil. Hai, okay, it's really good, everyone. And then this is the time for me to introduce myself first, maybe. Okay? Kayaknya kita perkenalan dulu ya, walaupun mungkin teman-teman akan tahu saya ya hari demi hari, tapi ya kita mulai dari awal dulu. Okay? So welcome back to the speaking partner, everyone. And this is the level 2 on the second level. This is the basic 2 level. Okay? So you are here to continue your learning English, and I think you should talk more, you should speak more here. Jadi teman-teman ya diharapkan lebih banyak lagi ya untuk speakingnya di level 2 ini. Okay? But before it, I will tell you something. Saya jelaskan dulu ini sesuatu ya. Yeah, of course, introduce myself. My name is Koko Lintang Argananta. Just call me Koko or Bro Koko. It's really okay. And then you will be with me in 1 month. Okay, we will learn English together in 1 month. Okay, and then what will you get? Of course, you will get the link ya on the description of the group. Sudah saya taruh ya di deskripsi grup teman-teman. Linknya sama setiap Senin sampai Jumat. Jadi kelas kita tetap sama ya Senin sampai Jumat di jam 8 sampai dengan jam 9. Jadi untuk teman-teman ya jangan bingung soal link ya, untuk setiap kali pertemuan sudah saya taruh di deskripsi grup. Dan untuk modul silahkan nanti teman-teman yang belum dapat modul boleh chat saya. Saya sudah bagikan 2 kali hari ini ya, jadi kalau masih ada yang belum, mungkin baru join beberapa detik atau menit yang lalu bisa kontak saya, nanti saya kirimkan ulang. Oke? Dan juga teman-teman akan dapat sertifikat di akhir nanti ya, tapi sertifikatnya beda ya, bukan lagi basic 1 tapi basic 2. Video recording juga akan dapat seperti biasa ya, tapi saya kirimkan biasanya di malam hari ya. Sebenarnya video recording bisa aja di pagi ya, cuman saya usahakan untuk di malam sebelum jam 12 malam. Oke? Ya, so enjoy everything. Oke? And what about you guys? Gimana kalau teman-teman? Saya pengen nanti teman-teman juga perkenalan ya, so you can introduce yourself one by one, clearly, briefly. Okay, let's go. Let's do it, everyone. This is the first meeting in basic 2 level. So welcome back, everyone. Day 1, introduce longer and clearer. This is our topic for today. Sorry, maybe sometimes I have to mix my languages. Kadang-kadang saya harus mix dulu ya untuk beberapa saat, beberapa kali gitu ya, Indonesian and English. Introduce longer and clearer, everyone. Perkenalan lebih panjang dan lebih jelas. Oke. Okay? So sorry, I need to mute first. Saya mute sebentar ya, nanti teman-teman akan saya nyalakan suaranya ketika nanti kita praktek. Okay, so let's introduce ourselves and be partners. Kita perkenalan ya, dan kita akan jadi partners nih walaupun dari beberapa tutor yang berbeda. So yeah, enjoy everything here. When we want to introduce ourselves, please remember 3 rules. Don't be nervous, keep it simple but clear, and keep on point. Jadi ketika perkenalan tuh ya misalkan pakai 3 rules ini ya, don't be nervous, jangan gugup gitu ya. And then keep it simple but clear. Ya simple aja ya, tapi jelas gitu. Oke. Maksudnya jangan terlalu bertele-tele. Oke. Ya, my name is Koko Lintang Arganata. You can call me Koko. Dan selesai. Kita kan nggak perlu ya bilang, why my father and mother give me that name because blah blah blah. I think it's too long, terlalu kemana-mana ya. Jadi ya simple aja, tapi jelas. And keep on point. Oke, tetap di poin. Kita mau memperkenalkan apa nih, hobi misalnya ya.
So my hobby is bla bla bla, ya seputar hobi aja, jangan kemana-mana. That's it. Okay, so I will bring you to the questions. Ini adalah beberapa pertanyaan yang akan teman-teman jadikan perkenalan hari ini. Okay, what is your name? Siapa namamu? Gitu. Nanti silakan disebutkan nama masing-masing. Then what do you do for living? Apa yang, nah ini kalau diartikan jangan satu-satu ya. Apa yang kamu lakukan untuk hidup? Maksudnya tuh apa pekerjaanmu? What do you do for living? Yeah, it's same with this. Sama kayak ini ya. What is your job? What is your job? Jadi ya apa pekerjaanmu? What is your job? Okay. Nanti gimana cara jawabnya? Ada di slide selanjutnya. And then how old are you? How old are you? Sebenarnya ini sedikit sensitif ya. How old are you? Tapi saya kira kita di basic 2 ya harus banyak praktek ya. It's kind of sensitive question actually, but you need to practice more. You need to speak more. Silakan nanti dijelaskan. Bro, saya pengen nih jelasin umur atau usia saya, tapi nggak spesifik, bisa nggak sih? Bisa. Nanti di slide selanjutnya saya jelaskan. Oke? Okay? And then, what is your educational background? Apa latar belakang pendidikan? Tell us. Silakan nanti dijelaskan. Oke. Okay. And the fifth, pertanyaan kelima ya. What do you do in your leisure time or free time? Apa yang kamu lakukan di waktu luangmu? Ya, it's your hobby, oke? Okay? Jadi hobi teman-teman tuh apa sih? What is your favorite activity to do? Nah ini ya. Jadi apa aktivitas favorit yang suka kamu lakukan? Atau apa aktivitas favoritmu? Ini ngarah ke hobi ya. Jadi silakan nanti juga diceritakan, dijelaskan hobi teman-teman. And then, why did you take this course? I wanna know everyone. Saya pengen tahu ya, kenapa sih teman-teman ngambil kursus ini? Why? For what? Untuk apa? Nah, silakan nanti dijelaskan ya. I take this course because, I am taking this course because, blah, blah, blah. Okay? And then, what is your goal by the end of this class? Apa tujuan teman-teman dengan berakhirnya kelas kita nanti? We will be in 1 month, right? Kita akan sama-sama ya 1 bulan, dan apa sih tujuan teman-teman dengan berakhirnya kelas kita nanti ya 1 bulan ke depan? So what is your goal? Tujuan teman-teman. How to answer? Bagaimana cara jawabnya? This one. You can say this. I will make it bigger. Okay. Tadi ada pertanyaan, what's your name? What is your name? Siapa namamu? Silahkan nanti perkenalan menggunakan ini ya. The first, kita bisa menjelaskan nama kita dan usahakan nama lengkap, oke? Okay? My name is bla bla bla. Misal ya, my name is Joe, siapa ya? Joe Smith gitu aja ya, Joe Smith. Misalnya namanya emang gitu ya, Joe Smith. Tapi usahakan nama lengkap dulu ya. So please tell about your complete name first. Oke, okay, nama lengkap dulu. My name is Joe Smith. Namaku adalah Joe Smith. Atau my full name is Joe Smith. Ini nama lengkapku adalah Joe Smith. Atau I am Joe Smith. Jadi aku adalah Joe Smith. Yeah, it's okay. Which one do you want to use? Just use it. Yang mana aja boleh digunakan ya. My name is Joe Smith. My full name is Joe Smith. I am Joe Smith. It's okay. And then please you can tell about your nickname. Boleh ditambahkan nickname ya atau nama panggilan. You can call me Joe, for example. You can call me Joe. My name is Joe Smith, and you can call me Joe. It's really common. Okay, itu ya pertanyaan, jawaban untuk menjawab pertanyaan what's your name. Kemudian yang kedua tadi ya, the second one, ada pertanyaan what do you do for a living? Apa pekerjaanmu? What is your job? Gitu ya, apa pekerjaan? Kita bisa menyebutkan profesi kita.
I am a atau I am an. Saya seorang. Teman-teman sudah belajar ya kapan harus pakai kapan harus pakai an gitu. Misalnya I am a teacher. Saya seorang guru. Atau mungkin I am an employee. Saya seorang karyawan. Oke, seorang. Kita pakai ketika kerjaan tersebut berawalan huruf konsonan. Oke. Kebetulan teacher itu kan huruf konsonan ya, T. T gitu ya, T, T. Nah, jadi a teacher. Dan kebetulan ini kita pakai ya, karena ini I ya, employee. Jadi an employee, seorang karyawan. Oke, kita bisa menyebutkan profesi kita. Atau kita pakai ini ya, I work as, aku bekerja sebagai, I work as a teacher. Atau I work as an employee. Aku bekerja sebagai seorang guru atau aku bekerja sebagai seorang karyawan. That's it. Oke. Atau mungkin teman-teman nggak kerja tapi punya bisnis gitu ya. Nah, it's really good. I don't work, but misalnya I don't work, but I have a business. Jadi aku nggak kerja tapi aku punya sebuah bisnis. It's okay, just tell us. Silakan nanti dikasih tahu ke kita ya. So you introduce. Oke, itu ya. Setelah nama, after name, ya that's your profession, your job. Jadi apa pekerjaan teman-teman? And then the third one, yang ketiga ya, I am blah blah blah. Nah, ini pertanyaan tentang how old are you tadi ya? Berapa umurmu? Berapa usiamu? I am around, boleh aja kita nggak menjelaskan berapa spesifik usia kita. Misalnya ya, kayak saya nih 26 tahun. Saya mau bilang bahwa saya ini sekitar 20-an. Boleh aja. I am around 20s. Ya, kalau saya tulis ya jadinya 20s. I am around 20s. I am around 20s. Ya, it's okay. Saya sekitar 20-an. Saya nggak mau nyebut spesifik misalnya. Nah, nggak usah deh, nggak usah 26 ya. 20-an lah. Gitu. Ya, masih 20-an lah. Boleh aja. It's okay. Oke. Karena ya sebenarnya hak kita juga ya, kita mau menyebutkan atau tidak secara spesifik. Tapi kalau mau menyebutkan secara spesifik, misalnya 26 tahun itu ya, I am 26 years old. I am 26 years old. Saya 26 tahun. Atau 26 menuju 27 nih, kurang 1 bulan 27. Dikit lagi 27. I am almost tuh hampir ya. I am almost 27. Hampir 27. Nggak perlu kita menyebutkan years old, itu sebenarnya nggak perlu. Karena sudah jelas ya, I'm almost 27. Aku hampir 27. Pasti yang kita ajak ngomong, ya sudah paham. Apalagi dia yang nanya kan, how old are you? Nah, berapa usiamu? I'm almost 27. Aku hampir 27. Nggak mungkin dia bingung 27 itu apa, itu nggak mungkin. Kan dia yang nanya. Oke. Okay. And then the fourth, pertanyaan keempat tadi, what is your educational background? Jadi apa latar belakang pendidikanmu gitu ya. Nah, teman-teman bisa menyebutkan ya pendidikan terakhir aja boleh. Oke. Silakan ya nanti dijelaskan karena sudah lampau pakai verb 2 ya di basic 1 kita sudah belajar itu. I studied in bla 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 and finished in bla bla bla. Kita bisa menjelaskan tahunnya dulu ya. Misalnya I studied in 2016 and finished in 2020. Saya belajar di tahun 2016 dan selesai di tahun 2020. Pendidikan terakhir aja boleh. Oke. Atau kita sekalian nyebutin jurusan. It's really okay. I graduated in, saya lulus ya pada tahun saya 2020 tadi ya. I graduated in 2020 majoring jurusan
Misalnya majoring math education. Misalnya. Jurusan pendidikan matematika. Ya misalnya gini aja ya. Math education. Silakan nanti teman-teman menyesuaikan gitu ya. So you can tell about your educational background. Silakan dijelaskan latar belakang pendidikan masing-masing. Yang terakhir aja nggak apa-apa. Atau kita bisa pakai ini ya. It was blah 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 years ago. I finished my blah blah blah. Misalnya karena 2020 kan 3 tahun yang lalu ya. Jadi it was 3 years ago. I finished my misalnya education. 3 tahun yang lalu aku menyelesaikan pendidikanku. Atau menyebutkan gelar juga boleh. I finished my bachelor. Aku menyelesaikan S1-ku. Boleh aja. Mungkin I finished my magister. Or master ya. Magister. Atau mungkin teman-teman ada yang masih kuliah. Jadi 3 tahun yang lalu menyelesaikan SMA-nya. I finished my senior high school. It's okay, no problem. Pokoknya yang terakhir aja dulu. Okay. And then the fifth, pertanyaan kelima tadi ada tentang hobi ya. What do you do in your leisure time tadi? Jadi apa yang kamu lakukan di waktu luang? Ya intinya tentang hobi ya tadi ya. Jawabnya gimana nih? I spend my leisure time by. Aku menghabiskan waktu luangku dengan. Jangan lupa kalau mau bilang hobi itu diingkan dulu ya kalau dari kata kerja. Jadi dijerenkan dulu, diingkan dulu. Misalnya hobi saya jalan-jalan ya, travel. Bukan travel, tapi traveling. Atau mungkin hobi saya belajar. Dari kata study ya, jadinya diingkan dulu, studying. Atau mungkin apa ya, masak, cooking. That's okay. Jadi diingkan dulu kalau dari kata kerja. Karena hobi itu kata benda ya. That's it. Misalnya anggap aja contohnya ya mungkin hobi saya jalan-jalan gitu aja ya, traveling. I spend my leisure time by traveling. Ya, aku menghabiskan waktu luangku dengan jalan-jalan. Okay. The next one kita bisa pakai ini ya. I love doing. Ini lebih simple teman-teman ya. Aku suka melakukan. Ya langsung aja. I love doing traveling. Aku suka jalan-jalan. Aku suka melakukan jalan-jalan. Maksudnya tuh aku suka jalan-jalan. Atau pakai I am into. Into itu ya tertarik ya, suka. I'm into traveling. Aku suka jalan-jalan. It's really okay. Boleh aja ya. Jadi mau bilang hobi itu pakai kalimat apapun yang jelas menandakan bahwa kita suka dengan itu. It's okay. I am into. I am keen on. I am fond of. Yeah. I like. I love. It's okay. No problem. Okay. The next, the sixth. Tadi ada pertanyaan ke-6. Why did you take this course? Kenapa kamu mengambil kelas ini gitu ya? Nah, silakan nanti dijelaskan alasan masing-masing ya kenapa mengambil kelas ini. Bisa dijawab pakai ini ya. I am taking this class because aku sedang mengambil kelas ini karena teman-teman belum selesai dan sedang mulainya di masa lampau ya, tapi kan saat ini sedang dan masih berlangsung jadi pakai I am taking this class because misalnya I'm taking this class because I want misalnya I wanna atau I want to gitu ya, I want to practice ya, I want to practice my English misalnya, aku ingin praktek bahasa Inggris misalnya, I want to practice my English, aku ingin mempraktikkan bahasa Inggrisku for example. Okay, that's it. So mungkin I want to improve my speaking skill, I want to learn vocabularies, I want to blah blah blah. Okay, that's it. Atau the reason why I am taking this is, jadi alasan kenapa aku mengambil kelas ini adalah, ya ini misalnya I want to practice my English.
class. Aku ingin praktek bahasa Inggrisku. Okay? So what is your reason, guys? Just tell us, please. Silakan nanti dijelaskan. Kenapa mengambil kelas ini? Gitu. Alasan teman-teman apa? And then the last, pertanyaan terakhir tadi ya. What is your goal by the end of this class? Apa sih tujuan teman-teman gitu ya dengan berakhirnya kelas kita ini? What is your goal? By the end of this class, I hope I can bla bla bla. Dengan berakhirnya kelas ini, aku berharap aku bisa, misalnya I can speak English fluently, misalnya. Jadi dengan berakhirnya kelas ini, aku berharap aku bisa berbicara bahasa Inggris dengan lancar, ya, fluently. Atau the goal is to speak English fluently. Jadi tujuannya adalah untuk bicara bahasa Inggris dengan lancar. That's it. Okay. Please, question guys. Ada pertanyaan teman-teman? Boleh, if you have question. Before we go to the next. Sebelum kita ke next ya, slide selanjutnya. Dan nanti baru kita praktek bersama-sama. Hi, the Zoom's name is Husnul ya. Hello. Silahkan. Hi. Hello, good evening. Good evening, sis Husnul. Yes. Do you have question? How can I call you? Is it Mr. or bro? Just bro, it's okay. Just bro, it's okay. Okay. Yes. Do we have a break time tonight? Breakout room? Do you want? Do we have a breakout room tonight? Do you want, guys? I have. Yeah, I will make it. Ada ya, karena saya kira perkenalan, karena teman-teman sudah di basic 1 dan ini saatnya untuk lebih speaking lagi ya. Jadi nanti kita ada breakout room. We will do it. Okay, sis Kusno? Okay, thank you, bro. Okay. Do you like it, sis Kusno? Do you like the breakout room? Yeah, because with the breakout room, we can speak more with the partners. Yes, I agree with you. Okay, I will make it but later. Okay, after I finish my explanation. Okay. Thank you. Thank you, Sis Husno. It's nice. And then Sis Ikna Nuraini, hello, are you there? Hi, bro. Kopo. Hello. Good evening. Do you have question? Good evening. I want to know if the breakout room itu every day or maybe in the last day in Jumat in Friday. I think I will make appropriate thing with the schedule or the topic. Okay. Saya sesuaikan sama topiknya kali ya teman-teman ya. Jadi kalau topik kita mendukung untuk breakout room ya kita breakout room. Tapi kalau kayaknya topik kita kayak di basic 1 ya, basic 1 itu kayak ada materi apa tuh ya, model, nah, waktu itu ya, bagi teman-teman yang di basic 1 sama saya itu kayaknya waktu itu nggak ada breakout room gitu. Jadi kita sesuaikan dengan modulnya, oke? Okay? Oh yeah, okay. Thank you, bro. Okay, you're welcome. But don't worry guys, I will try my best of course. Saya pastikan teman-teman pasti praktek banyak ya di basic 2 ini dan lebih banyak daripada basic 1, sure. Oke? Okay? So, I think that's it everyone. Is that all? Itu aja dari teman-teman. Kalau ya clear kita bisa ke next ya. Setelah ini nanti teman-teman akan praktek ini. Okay. So, the next one, what is the next? So, this one is about this. I'm sure that you know it. Saya yakin teman-teman sudah tahu ya part selanjutnya, but I need to explain, re-explain to you everyone. Saya jelaskan dikit aja nih ya. Additional lesson. Jadi tambahan aja buat teman-teman. Okay, don't forget if you want to introduce yourself, so you can add your greeting. Jangan lupa ada greeting dulu ya, atau sapaan ya. You can say hello, yeah, it's okay. Hello friends, hello guys, hello everyone, it's okay. Atau hi ya, hi guys, hi friends. Yeah, or based on the time atau sesuai waktu ya. Kalau pagi ya good morning. Kalau siang ke sore hari ya good afternoon. Ya, atau mungkin kalau matahari sudah tenggelam ya good evening.
Jangan menyapa pakai good night ya, karena nggak bisa. Good night itu selamat tidur atau salam perpisahan. Jadi good evening. Bro, kalau nyapa orang jam 10 malam pun tetap pakai good evening, iya. Jam 11 iya pakai good evening. Pokoknya menyapa orang di malam hari pakai good evening. Kalau sudah selesai baru misalnya thank you guys, see you, good night, baru good night. Oke? Okay? And then asking news, silakan nanti boleh teman-teman ya tanyain kabar gitu ya. What's up guys? What's up ya? It is slang, ini bahasa gaul ya, bahasa Inggris itu ada bahasa gaulnya juga. What's up? What's up itu apa kabar? Kalau ada pertanyaan WhatsApp, itu jawabannya simple aja. Gak usah panjang-panjang maksud saya. Karena ini ya pertanyaan bahasa gaul ya, kita jawabnya bahasa gaul juga. Gitu. Satu kata aja boleh ya. What's up? Good. Nice. Fine. Great. Amazing. Not bad. Nah, itu boleh aja. Oke? Okay? Atau how is life going? Ya apa kabar gitu ya. Bagaimana hidupmu ya, maksudnya itu apa kabar. How is your day going? Bagaimana harimu? Ya, apa kabar gitu ya. How have you been? Ya, apa kabar? Intinya keempat ini menanyakan kabar ya. Jadi nggak selalu pakai how are you. And then response, so you can give the response. Kalau kita yang ditanya ya kita bisa jawab ini ya, great, baik. Fine and rejoice. Nah, baik dan gembira. Rejoice itu maksudnya ya kabarnya baik, hatinya gembira gitu ya. Fine and rejoice. Atau not bad. Not bad tuh ya lumayan lah. Ya lumayan gitu ya. Atau not much, ya lumayan. Atau never been better. Never been better. Jadi baik banget gitu. Baik sekali, baik banget. That's it. Ini istilah ya, idiom. Never been better itu maksudnya kan nggak pernah lebih baik. Ya, karena paling baik kondisiku. Oke. The last, yang terakhir, kalau kita sudah selesai perkenalan ya boleh ya kita bilang ya goodbye. Sebenarnya nggak cuma perkenalan aja, not only introduction, but in any condition. If you want to parting, ya if you want do parting, if you want parting to someone, ya it's okay. Kalau teman-teman mau berpisah gitu, it's okay ya. Goodbye. Nanti jawabannya bisa bye gitu. Yang belakang aja. Goodbye, bye. Kita see you soon. Ya, sampai jumpa sesegera mungkin. See you soon, see you. Nah, yang depan aja kalau yang nice to meet you, senang bertemu denganmu. Nice to meet you too. Kadang-kadang kalau bule itu jamnya cuma tuh gitu ya. Nice to meet you too. Ya, tapi ya lebih baik kita lengkap ya. Nice to meet you, nice to meet you too. Nice seeing you, senang bertemu denganmu. Nice seeing you too. Okay? That's it everyone, I think. Okay, so this one. Kirain rejoice sama. Ya, rejoice tuh gembira ya teman-teman. Ya, rejoice. Pokoknya nggak head and shoulder gitu ya. Rejoice di sini maksudnya gembira ya. Fine and rejoice sama kayak fine and happy ya. Fine and glad ya. It's really okay. Oke, coba dong sekarang saya ingin teman-teman perkenalan dulu nih di sini ya. So please you have to introduce yourself guys ya. Dan semuanya saya kira silahkan dipersiapkan ya untuk perkenalan hari ini because today you will introduce yourself not only here but also in a breakout room. Oke, nanti kita akan ke breakout room teman-teman. Oke, this one. Just raise your hand. Silahkan diangkat tangannya dan boleh dipraktekkan ya, so you can introduce yourself. I wanna go to Sis Dewi Utami. Okay, hello, good evening. Good evening, bro. Okay, so nice to meet you, Sis Dewi. Sis Dewi. Nice to meet you too, yes. Sorry, can I know who was your previous tutor, previous mentor, previous Sis teacher? Anna. Sis Anna. Anna. Oh, I Yeah. see. That's nice. Okay, Sis Dewi, you can introduce yourself, please. Okay, thank you. Hi, mate.
let me to tell you about myself. My name is Dewi Utami. You can call me Dewi. I am a housewife and an entrepreneur as well. I am 34 years old. I graduated from Midwife Academy. I studied in 2007 and finished at 2010. But I am not a midwife anymore. In my free time, I like to watching movies, lying in my bed, and take a quality time with my family. I love traveling a lot. That's why I take this course because I want to improve my speaking skills so I can communicate with people from any other country that I meet when I go traveling. My goal in the end of this class is I hope I can to speak English fluently, confidently, and I can understand when other people speak English. And also, I hope I am able to speak English on my daily. That's all from me. Thanks for your attention and always be cheerful, mate. Thank you so much. It's really good introduction You're from you, Sis Dewi. welcome. Okay, you use mates ya, mates ya. It's like teman ya. Kita bisa bilang Yes. friends, mates, ya, dude, ya, bro, ya, Yes, like that one. Okay, it's good. exactly. Thank you so much. Nice to Thank know you. you. You're welcome. Okay. The next one, wanna go to Sis Vera? Can I go to you? Hi, Sis Vera. After this, I wanna go to brothers. Okay. Hi, Sis Yeah, Vera. hello. Yeah, hello. Okay. Please introduce yourself. Okay, thank you for the chance. Hello guys, good evening. My name is Vera Tiara and you can call me Vera. Uh, I'm an architect and also graphic designer. Uh, uh, I s- I graduated in 2019, majoring architecture engineering. I spend my leisure time by doing my freelance project, which is graphic design. Yeah, I love editing. I love drawing. Uh, I'm taking this class because I want to have a partner uh, for speaking English. Yeah, to practice English every time, and also there's someone that can correct me if I wrong in speaking English. And then by the end of the class, I hope I can improve my vocabulary. Uh, I I can be confident to speak English. Yeah, that's all from me. Maybe. Thank you. That's all. Thank you, Sis Vera. Nice to know you. Yeah, actually I know you from the basic one. Oke, Sis Vera dari satu kelas juga ya kebetulan ya. So thank you so much, and you can make friends here. Okay, it's really good. And then the next, Bro Sandy Wijaya. Hello, Bro Sandy. Sorry, you're still mute. Yeah. Okay. Okay. Yeah. It's Hello, okay. Bro Koko. Good Okay, evening. Bro Sandy. Sorry, who was your previous tutor? Sis Ana. Sis Ana too. Wah, banyak ya dari Sis Ana. Oke, Bro Sandy ya, you can please introduce yourself. Okay, thank you, Bro Koko. Hello, guys. Good evening. I would like to introduce myself. My name is Sandy Wijaya. You can call me Sandy. I am an employee in private company, and I am 30 years old. I graduated in 2017, majoring pharmacy, and I spend my leisure time by watching YouTube and just scrolling social media. I'm talking. I'm taking this course because I want to keep practicing English with partner, and I hope every day
we can practice English, of course. And by the end of this class, I hope I can speak English fluently and be more confident to speak English to other people. It's Thank you. really good. Thank you, Bro Sandy. It's really nice to know you. Thank you so much. For all of you guys, silakan teman-teman yang lain juga disiapkan ya, so you can prepare, okay, your introduction for today. Silakan nanti ketika saya buat breakout room juga jangan lupa ada greeting di awal ya, ada sapaan, dan di akhir bisa ada closing. That's all from me. Thank you atau thank you aja boleh ya. Thank you guys. It's real. Okay. Okay, and then the next bro again ya, after sisters ya, brothers. Bro Rahmat Mirat, I wanna go to you. Hi, Bro Rahmat. Hi. Okay. Yes, good evening. You can introduce yourself, please. Okay, good evening, everyone. My name is Rahmat Mirat. You call me Rahmat or Mirat. I am a lead assistant lecturer and my second job a lawyer. I am around 32 years, and then I graduate to 2019, 2019, majoring Magister of Law. And I spend my leisure time by running, and I am talking the class because I want to memperbaiki bahasa saya, tuh belajar bahasa Inggris lebih baik lagi. Okay. And then by the end of this class, I hope I can speak English in every day and every time, and I want to make my English better. Thanks everyone. Thank you, Bro Rahmat. Thank you so much. It's really good. Okay, so thank you, baby, for of you first. Okay, Mbak dulu ya dari teman-teman. Now I will make a breakout room, everyone. Saya buat breakout room ya, teman-teman, dan silakan saling perkenalan. Okay, you can introduce yourself, but please longer than before. Okay, kita sudah perkenalan di basic 1, tapi saya kira di sini lebih panjang lagi ya. Di basic 1 kita sudah ada ya perkenalan, but it's longer, it's clearer. Ini lebih panjang lagi. And please, at least if you still have a time, nanti kalau masih ada waktu ya teman-teman di breakout room, you can ask your partners about the question that you have. Silakan nanti saling tanya jawab gitu ya. Dan teman-teman, sebelum kita ke breakout room, saya ada koreksian buat teman-teman yang praktek tadi ya. Oke, this one ya, at 2010. Kalau kita mau pakai tahun jangan pakai at ya, tapi pakainya in. Nah, jadi in 2010. Boleh nggak sih bro kita baca per 2 angka? Boleh aja. 2010 gitu ya, boleh aja. It's okay. 2019, 2019 ya, boleh aja. Atau 2019 ya, boleh juga. And then it's not daily ya, tapi daily. Sehari-hari ya. Kemudian kalau bilang selamat malam ya, bukan good evening, evening, good evening. Nah, jadi kayak adanya evening, good evening, ya, selamat malam. Kemudian 2019, 2019, bukan 90. Kalau 90 itu 90 ya. Jadi 20, 90, nah ini 2090. Tapi kalau 19, 19, masih ya 19 ya, 19, 2019. Dan kemudian ya ini ya, I am taking, bukan I am talking ya. Taking mengambil, talking itu ngobrol ya. Nah, ya tulisannya hampir mirip ya, tapi beda ya. I'm taking this class because bla bla bla. Oke. Coba ya sekarang saya buat ke breakout room teman-teman. Silakan dipraktekkan saling perkenalan di breakout room. You can introduce yourself. Are you ready guys? Please. Apakah sudah siap teman-teman? Please. I need your response. Okay, ready. Okay, so you have a time in a breakout room. Do the best. Have a nice practicing, and ask your friends about something that you wanna ask. Okay. See you guys. Do the best. Break a leg. See ya.